This is Radio Sabah calling from Jesselton, North Borneo. As Kadazan, I'm proud to be part of the largest ethnic indigenous group in Sabah, Malaysia of Borneo. It is my moral obligation to share with you the history and the origin and the legacy of our people, so that our new generation can understand that our identity is known by God, given by God. We thank God for this time and season. Hear our story. Atagak nopo o kointutunan om atagak nogi o boos. Atagak nopo o boos do Kadazan nga atagak nogi o kointutunan tokou sabaagi do bangsa do Kadazan. Touo ku po o tuhun, hadao ku po o tuang. Touo ku o Kadazan, hadao ku o Tangaa, hadao ku o Tombingon ka. Potudungo ku do osogit, poigomo ku do osou'i. Potudungo ku do abakas, poigomo ku do ohigkang. Potudungo ku do apandai, poigomo ku do oiho ka. Inait by a Kadazan priestess reciting the creation of man.